Cheste e je le peraule che e je stade dite a Gjeremie de part dal Signôr, tai dîs di Joiachim, fi di Gjosie, re di Gjude. Va inte cjase dai Recabits, feveliur, meniju te cjase dal Signôr, intunes des cjamaris e daur di bevi di vin. Alore o ai cjolt Janazia, fi di Gjeremie, fi di Cabassinia, e so fradi cun ducj i siei fîs e cun dute le cjase dai Recabits. Ju ai menâts te cjase dal Signôr, te cjamare dai fîs di Canan, fi di Jecadilà, om di Diu, che e je tacade de cjamare dai princips, parsore de cjamare di Masià, fi di Salum, vuardian di entrade. O ai metût devant dai fîs de cjase dai Recabits bocâi plens di vin e di copis. Po ur ai dit: Beveit il vin. Ma lôr e àn rispondût: No volìn bevi vin, parcè che Jonadab, fi di Recab, nestri von, nu à scomandât cussì: No vês di bevi vin, ni vuatris, ni i vuestris fîs, par mai. No vês di fâ sù cjasis, ni di semenâ la semence, ni di plantâ i vignâi, ni di vent la paronance, ma o vês di vivi tes tendis par ducj i vuestris dîs, par che o podês vivi une vore di dîs su la face de tiare, là che o larês torzeonant. Nô o vin ubidît a la vous di Jonadab, fi di Recab, nestri von, in dut ce che nus à ordenât, di mût che no bevìn vin par ducj i nestris dîs, nô, lis nestris feminis, i nestris fîs e lis nestris fiis. No fasìn sù cjasis par lâ a stâ, e no vin vignâi, ni cjamps, ni semenâts. E o vivìn tes tendis, cussì o ubidìn e o stin a ce che nus à comandât Jonadab, nestri von. Ma al è sucedût che cuant che Nabucodonosor, re di Babilonie, al è vignût sù viers de tiare, alore o vin dit: Anìn li sù a Gjerusalem, par scjampâ denant des schiris dai Caldeos e des schiris di Aram, par chest o vivìn a Gjerusalem. Alore la peraule dal Signôr e je stade dite a Gjeremie cussì: Il Signôr des schiris, Diu di Israel, al dîs cussì: Va e dîsiur ai oms di Gjude e a la int di Gjerusalem: No volêso capî la lezion scoltant lis mês peraulis? Sentence dal Signôr. A son stadis metudis in vore lis peraulis di Jonadab, fi di Recab, che ur veve ordenât ai siei fîs di no bevi vin. E no lu bevìn fin in dì di vuê, parcè che a àn scoltât l'ordin di lôr von, cu la cuâl che jo us ai fevelât a vuatris cun dut il cûr e di continuo, e vuatris no mi vês scoltât. Us ai ancje mandât ducj i miei servidôrs, i profetis, cun dut il cûr e di continuo, par dîus: Ognidun che si slontani de sô brute strade e comedait lis vuestris voris, e no stait a lâ daûr di dius forescj par servîju. Alore o podaressis vivi inte tiare che us ai dade a vuatris e ai vuestris vons. Ma no vês pleadis lis vuestris orelis e no mi vês scoltât. E cussì i fîs di Jonadab, fi di Recab, e àn metût in vore l'ordin che ur veve dât lôr von. Chest popul invezit no mi à scoltât gran. Par la cuâl il Signôr, Diu des schiris, Diu di Israel, al dîs cussì: Ve chi che o soi. O soi par fâ plombâ cuintri di Gjude e cuintri di dute la int di Gjerusalem dutis lis disgraciis che o ai professadis cuintri di lôr, parcè che ur ai fevelât, ma lôr no mi àn scoltât, ur ai berlât, ma lôr no mi àn tornât rispueste. Gjeremie i à dit a la cjase dai Recabits: Il Signôr des schiris, Diu di Israel, al dîs cussì: Stant che vuatris o vês scoltât l'ordin di Jonadab, vuestri von, e o vês tignût cont di ogni so comant e o vês fat dut ce che us veve ordenât, Par chest il Signôr des schiriis, Diu di Israel, al dîs cussì: No i mancarà mai a Jonadab, fi di Recab, un che al stedi dunç denant di me.